twakira rwimbo rumwe thikira na njira nkinyaniruru ni rwa Blessing Kirote kana Siribana Kawenda gati yani thejire sheru kirishia twika ndaika mwanja na igembe mnasemanga mwanja yeah kire Mukondo Joiri karibu sana mutegeri wa Weru TV turimo kwa kuma studio ya Weru FM Kondo tokia wa wajana na bibi especially tukiwa kwa TV tukiwa kwa radio ask me anything lakini mea discipline ya jana na kamera anyway karibu sana mutegeri wa Weru TV turimo kwa kuma kamemeka Weru FM 96.4 yetu na Jeremy MMC kuma obishine ya mbunge wa South Imenti Daktari Shadrack Mwiti tukiariria weti na mbere entereshi ya gishigo kiuga South Imenti na Jeremy akiumana bati ukuriunge South uone huku juu huku ndara liunga leo pa ile liunga ani mene mutu atetora na Rwanda ne wetia kuona imera Eba tera kuideitio Jeremy kuona le le ba dongi ba be garanti be muriona garanti twende yagoro muno na Deka kura no ni ndia twambe tuliki kipindi ukaura gichonge yu. FM na mutegeri wa Weru TV. Thank you no tubakwenda ina baturu kirwa na arua. Bwana Jeremy karibu sana. Ndegure manto South Imenti no ndo tera tayari. Are tatu na manto ya maendeleo wetu ari manto za are yake. Ato ari manto za maendeleo kiki utoretete hata za aribo karia offline. Ngakuona kando. Ndio. Tedie chunge Jeremy mutedie yes kuraza chunge Jeremy ninjaga karibu sana mwera na mbitekie ndi baba wantu amarenji counselor by profession okay na indongamiri tanto abaingi mirano nenyo kwate bara meri jawe bake akelo na disability oswa as long as atina disability estima kedha ke mwangasa yule kukwa wewe na unange kamotenya au kwa mwangaza la stima kidogo akedo na stima ndene stima ndene wamogwatia akia as long as wire chiza sawa kebara ronga mera transformer isa sawa kebara ronga mera biru tukashughulikira we baba thukana I am on record na ntigu ikumia ndira miaka 22 in marriage twambirie na woni mwekuru kwa taana na tutarwa na nugomba kumeko na bote kurwa mwekuru na ate kwana karimi kani confirm kwebia kuona extra number 2 muguo kamani number 2 ndungamirite ana bana muranu for couples na kuma miaka ya ngirizi to date they are okay bena twana na ntakara ndi kugamba nontu ikuone ni ndaberite kwibira biethagia muntu me kuri antu na antu bongwa na ndinya gichunge imuntu tayari ina kwenda kubangwa atuika muntu wengwa twathireria mantu enkuona iwo kathireria mubango ni mantu enkwana twaria Jeremy na rongo kwa rutha inya rojo karibu sana Jeremy asante no tupakwenda ina baturu kirwa na arua so South Imenti kari mwaka yokuthira thai kuma President Ruto ari kunywe thumuma na kinyawe na abu kinyabu na mwaka I think na mweri thai ya OBC ya constituency uate abu kinyete na mwaka thai mbere ibwega gichunge na Madam Karimi na thikiria bonde ba Weru FM kana Weru TV bitigiria mbakedia nontu mwega atiketha gwari mwe mbuge athikiria betu ba bende mugeni kuma ara twauma South Imenti ni nene kuma nyaki mwanka mwitu mugeni na nontu South Imenti ndene Meru kinya Meru mugeni kwa bakaini gukina kwa inya gwetu no kwino na tuge turigite neriria muno kira giatuma mbija na kila gigatuma nkaranki ja nontu nkeja maingi ntejete gwitango ge utamburukia nanga ya migambo atukwenda kuonia muntu icore bia yare kagwatwa kende kunja na bwega nontu o material nde muntu ona murori eri mukunjire bwana gichunge na Karimi tuli mundi nere tukuga ni the big debate in the country ndigurune president araugire no mwanka twibanganie kiri the big debate nontu debate chia nakuruka debate chia migambo debate chia manifesto debate chia promises na debate chia anja icho chiuraga batu ya South Imenti through patronage na supervision ya Honorable Dr. Shadrack Mwiti kuma tukuringa kula last year mweri jwe na uge chonge auga
tubatere gutaraga accountability na page ciayo uni ndigana twaugite kampeni ni atiri o uria thirikari iringa budget mwaka uti budget thirikari iringa kwa miaka 5 no tugaga physical year so and so this and this kana budget ya 2022 2023 chietete ou twauga turindienda kurithiwaga kana kumurikaga mukurio juju twitite titwetera miaka 5 twaria mantu ja miaka 5 twaragie ni mwaka tukomba gukuria bwega nontu safari ndaja utithima mairinji na toto mairinji nutega wakinya kilomita ingana kendomba kumenya oirie ritate kana petroli yakinya ku Good. and we can say ko tumagwa na authority kana na inya turiuga atiri mukario Southimenti twauga mantu jara tukuga thai nontu tigita ria siasa ugwe ona kanya ga kuringa thimu kana gutuma message kana ugwo comment uge bau baugari iu ni rwaria ru nontu tute kwenda kirungu uyu Dr. Chandra Kimwiti ni mujumbe uitikanagia na biara bikinyi fingerprint kuonwa kenda tumbo tega biau uyu mumakira ndene ya mwaka jumwe maybe so far bwitite ate itukumaka mantu ja maingi na turiuga withwo ri open buru kiri kwira kariba Southimenti bakonifamae nontu kigerio bagatuma SMS yore bagatuma barugure nyati mubaringe berende aja bumwe katuthuganie kinya areas cia jurisdiction ira itumantu bathurana ibuthuranaga tuntu bwa komanenji biria akibwije bireo ibuthuranaga nuntu bwa kigezo gietu kiari mustiri the power of network na collaboration ability ya mujumbe ora twathure Southimenti inya ya kuthugania inya ome kibogisi nontu geja kutho twathurana ira mbashara yaki kana CDF inya mami no eje kinya barabatekara akuno chijaga na nino mwanka tumurike atiri twachwaga ntomugira na ntomarete na kiuria muntu mba kurio ntu abona matene bugwiki for example tukaria na areas twaria manto ya barabara turingithia barabara turiuga muntu Southimenti na chiuragia twagweta barabara agatega ya kariate mbere turinga kura na thai kariate ite kuthugania ke barabara cia kurua turiuga muntu na confirm ya kariate na thai kariate twina barabara nyingi iringithitwe na njara no ritingu ke bwegita riri ria Dr. Chandra Kimwiti for example tukoga barabara ya keria gwitiria kiangwa ira nandi ira bukona ya kumira aria twina barabara ya muoroga mara ikurugirite mitungu iu tire gwikirwa rami nontu rami ya kieni kia ndege muoroga ina face ijiri face ya mbere ibatere kwambiria kuma kieni kia ndege ikarikira muoroga ndagacene kabere aria kaithwa iu ni phase 1 na niere ni progress thaiji mbuga ini history kuma turaciaro nontuni naturally nchiarie goji east karoe gaitaitiga na ugo kuona na ndakurira muoroga ndomerete muoroga rwarene ndagererwa gatuntune kuma twibieje tumaga muoroga na maguru tukeja kuona rami igikirwa 1983-84 na tukeja kuona kirasha maria mene muntu acoka no na arua irio ria mbere no nturami ni kiri ground kien kiandege barabarene igitithwa testing irio mwana mbere one terami u na atonga kara bieje munye birani dire kuraingi cukuru bangara one thea ni orami natua ito te kwariria na ibarike ne igwitwire gwitwa kiraiturundi ni karite kuami igita ria kiraitu kenda yitwa kiraiturundi 20 years down the line cia wathani bwa kiraitu murungi ari MP 10 years cia kathuri murungi itari kwambiria ya actualized igita ria Dr. Chandra Kimwiti nontu yambiririe igita ria kathuri mwiti aja nontu bwa kuria Dr. Chandra Kimwiti auria ya riuka na contractor bacoka site au kwa barabara the other day ndonere mheshimiwa DMK akithieta sana barabara imwe cia Nkobo and national government yes idi bati withdraw ikithetero kana wekirwa lami ni national government of course ikimaanisha ati mheshimiwa Mwiti no bati kwithdraw shughuli kira barabara iji imwe cia barabara iji na itauni ne ire na Nkobo ne tite kwa municipality they pathetic kuringana na mheshimiwa DMK so
as much as otwera ibomba ni tekire barabara iyi na some of them I thought nkobone bati kwethwa ishugulikirwa ire mbere nontu ni town na ni bati kwethwa ikirete investors iboya kapa na gichunge na just to be on record ntekwenda kugucokeria untubu kana comment untubu in relation gukaraja kanku correspond kire DMK nontu goni wije to bole athomi na tole athomi untubu nde burarikia kuraramikirwa ukarespondi eja kan defense. Once a complaint has been raised, the response is termed as a defense. Na tutekwenda kuwa defensive. Nkubu urikane ni twire na thina number 1 ya mantu ya municipality. Na inya thaa itajo rakuruka kajo leo ni process ijo ambere ko mburokwa ku development iri batere kuthithwa ni municipality kana iri kuthithwa na municipality iri iteo nontu nyoka ya kuthoibo kali utano wa mtu atira utieja muthaka wene barabatana ni rio bantu keni ibatana utitweka wachia wao kaburi ba inji imwe indi umona atirire gutanwa kou atane bagitana wachia mwiji atitana. Number 2 with a lot of humility in this time nontu ito ku understand mheshimiwa DMK na kumoni jojo ente kwenda gwetwa muno yakatote kumwa condolences chetu though in by as a rejoinder in kumutumira lambirambi chieshima nontu is a friend but you got our former governor in Meru mukuru giteo tutite auragua kiuria kimwe ndiuga nontu is our father and an icon akauga nkununkira nandi kununkira kuria twitaga tukona ana bawe political children na nyoguo kugweta arumo bona bangi batatigana na kirundu kiria gia kununkira ntuiki aere kianja nandi kiria gituma igwe mararamiko jaria ni mucore ugo gweta waku ntikwenda gweta muno itumi kwira kabena kirundu kiria gia kununkira batiga tena ugwe mutungu mumiro uga mutungu jutuagia mwenjiri kibake kathingatia rugito na ndi mwenjiri mutungu jwa kisiasa jwa ugo kugweta auga nkununkira na nunkire mwankana na ndi atana bawe ugu arumwe betumira methondie kununkira ni atia ageta mbuga akagwata nteto ire ikuendelea na ire ikuendelea kuthithwa akamatukanga kuuga kenda atuika ati na kumenya kenda ikathithwa ona maybe political mairenjiro kari ya kuuga ini ndaugire nontumbi barabara cia Nkubu ire on course. One, Dr. Chandra Kimwiti mubunge wa Southimenti as Robin kureta barabara imwe ire ire Nkubu ithithwa ni kura. Right now it is on course na mando ya kathithika on course we maanisha on course ndemini atiri barabara ya Nkubu ira ya nyuma ire batere kuja na wanyume keja kumira kotini ire on course very soon bokona ikithithike gikairwa ramine kura ntukuwereano as we wait for municipality kurukua ya kurukua benefit ile chejanagia na municipality cionde no ikoneka yaira tukuona na ara municipality jwa kurukire ya Timau and other places na ndiuga ujo with a lot of respect to our elected leader uwo gweta lakini onte nego ugari kutiontu gato chengieo one ukeja kuthwa kwina goodwill DMK TMCA wa Nkwene ngubure ndene Nkwene DMK ni MCA wa Bogeta na Nkubu te tauni imwe ya chia Bogeta itukwera no bwega ukeja kwithwa ni kionyo kwariria turi ndiuga ka utetera antu lakini ndiuga ukomba gwita kwa mtu ukothira rwego irugwite wachoko gaite kiringo no kauga ni nkuthugania antu bathithagio ndego chiao ugo ibitina na mantu yalo kuga gatero. Number 2 ingwetekaniria na bo but you know utumba ko dismiss badata yake no utumba kwethirwa atio Nkwene ni mutongeria Southimenti ni mutongeria Southimenti ni mutongeria Meru get it right nontu antu ba every right muno ibwikana ila nyamantu kanywa ja wakiri bakiwa I put it to you now I also put it to you turiuga uju kurindithirwa kwina a lot of understanding and diplomacy nteto chia mutongeria kiwango gya kuthurwa jawe tichia kuropo kwa nteto kwaragia yani out of mundi na rutha rwa kugeria inya kwenda kumenya status cia Southimenti yonthe through office ya mujumbe no ntubari good collaboration itukwera no bwega amiro bego gontu bwegie ugambi bwa kuratha muntu migue ntandi
kuratha muntu mugue ntandi ikugeria kuthithia kana kuuga untu buria buri kiugambi bwa kuonania uu uri iguru akigambaga jaka gutiu akurikia kana jeka ati kurita ugambi uri ukwenda jana ndi uri aukire news mbuga karimi akarakiugaga gichunge menyoti jari ari ntundu enene mugongo nio yani ku distract yantu tugu scrutinize with all respect tugutia atiri ndiye mukei yari kiri party ya opposition ya gutega nonto supervision kana oversight muno akiuga go itu ukena nonto naina utwikira moralo yo kasira municipality Mheshimiwa gwitoswa barabara iura igakara nonto ne responsibility yawe by the way mbithwe ndio ni record tuti against muntu ondo uraugaga mantu jara Dr. Chandra Kimwiti atithithitie itukubenda muno ndiye mukei yarumwe na bau bangi na timu ndiye mukei na bau bangi please we encourage you keep up nikenda bugeria utoni atiri president yaraugira ibachuiro nya trumpet kandi nya Chandra Kimwiti ankamwira akiuma Nairobi atuija trumpet nontumbuga beta president yagichuira baraira atiage mwetigere arete saudimenti tuchue bara bakwenda kuringa muno baringa ekenda tuigwe ina nikenda tumba kwendera tuturenda guta transparent way. Very well. Now no tukueta mantu ya municipality. I know municipality ni mantu ya county government, but you know iri kire constituency and so tukumya kedra bwe na uge kana kwedra bo kwaranira na governor. First of all, relationship yo bichi ya Mheshimiwa Mwiti na executive Emeru Kariate. Relationship yetu na executive kana relationship ya Dr. Chandra Kimwiti na executive Emeru itina thina from our side. He is not part of the cartels bara mama kugire papa kwenda kumwangaratania. I want to say on record mama ubugweta mama gaka ritaristi anto akristo bategetwa na tawaristi kedera mugambo cartel kana babwa kwirwa the 10 leaders na tycoons angana itonga bira bikurewa mechare milioni ni bathomwe turiuga atiri ndiuga as far as we are concerned without fear tutino ogwa bwa kungania migambo Honorable Dr. Chandra Kimwiti na ofisi yawe ya South Imenti constituency office na system chiawe chionde we have no bandi brand tutena tharike nthuku na Honorable Excellency Kawira Mwangaza na ultimanto ya TV na ultimanto ya TV na nyaja kaja rijo tutena jo nonto tutena turitangu gikirita mwanya Dr. Chandra Kimwiti aritangu ge national government iritaya ya constituency Kawira Mwangaza is a county governor you the tire ya devolved units and the systems however the nane atiri the nere nkaina eje gatiri twaja keri personal kaneri uge bwa Dr. Chandra Kimwiti bu ne uge bwa kwa ya Jeremy MC na ya Muringi Okura wa Meru nonto ndaringite itantatu ya ngabana ere mwechio muturi okwake ya kwithwe karanga nchini kana gyakagia intobi kununka mateja kununka buthuku gwaku gukarirwa metho inyoke tho andite rwego nontu mununko jutemeanka na muruke jutemeanka na mbiribiri itemeanka karimi yake tho achiakite spray gutununkira buthuku nyethera titu tugurite na nuo gurite na agurirwa imurume kana nyetha ni murume kana sponsor kana imbeje we don't care muruke juju gatuthinia muruke jura jukuma ndene ya Meru County ijo tuthinia Meru yonthe na tutemenya gwa assume tutujona tutemenya kwethia tutepatie story tumbuka mutwendi turindi uga atiri kana uoni ja Muringi Okura Meru na mutongeria nontu gute South Imenti Meru iteo South Imenti Thailand ni party Meru na ni eritete kura nyachi angabana na iwingi without mentoring kire county politics turindi uga ujo one ni kwithwe kwina decorum na gitio kuma kiri executive kiri atongeria bangi mutejo mojo tithithagia muito na bobo ne botonyethera ni butomanaga kiri mama inyetha bwina thimu chiabo mwire Jeremy MC Muringi Okura na mutongeria na muntu o kawaida bara bakaraja karagi katuni rathoma ngathiti gichunge kiri katuni antu bathoma mantu ja manene kuri kangi gakaraga cha India gakarita muthire gatongeria na mpethie kombuge atiri itukwenda kuuga mutejo mojo tithithia muito
itukwirano bwega so mutu yumwe awe ni mutu jumwe ndimini atiri kawira wenka gavana kawira Mwangaza her excellency atimenya gutuika the supreme one authority leader in Meru minus all the others kura iringita ntatu kinya tukari the president na senator igatigara inya atimenya ku outsmart all the others nonto atituika MCA atuika MP atuika gavana atuika senator atuika women rep na mudiane atuika president kana president representative ari Meru no we atina thina no tukia kwithwa na kurutaniria ngui na mheshimiwa Makasi na kurutaniria ngui na mheshimiwa DMK na kurutaniria ngui na wa Bogeta East Aaron na kurutaniria ngui na majority leader we atina thina kabisa nontu na kurutaniria ngui na so akakwithwa kitanguni ngui yeah akakwithwa na kurutaniria ngui na MCA ba South Imenti then at some point maybe just maybe atikwenda kwithwa ti lazima ethwa kitaniria ngui na mheshimiwa Mwiti she will be okay nontu gwewe ne devolved government kule mantu kumenya kule mantu kumenya tega biara biaku biara bibi bitano na okiara kino raja bwakyo indi okiara kionde okuona ni independent kirinjare yonde utumba kuga nontu wa wisasawa na bibi inge bina gikigiteo wisasawa ngundiwe gakonjeterika uni nkwenda komini collaboration muhimu muno kule mantu jomba kuma kire national government kenda jomba kuwa implemented jakenda county government kuri mantu jari kire county government muringi okura ri to national kana county muringi okura imuntu na no mwanka ba collaboratane nontu kwina thin difference uni ndingira undine na nara turi na nontu bute bukundetete bwa mantu jau atukuga atiri number 1 mutongerio thuri ni antu na eshimu barabange bathuri abo nontu bonde ikware na gitumia bonde betho bagitete ate na rira bwarikia kurikia siasa jatha iji mumiru ate kwenda kuthima wathuri urimbi arenda kuthima ni kwenda kuona that respect gikaro itukwerano ndakaga iteanaga na turindi enda kuona miru uni ndu muobo ngavana na atongeria bangi bonde batigite ndeto personal interest chia tenda na interest chia employment na kiunambi bamenya kumenya atiri siasa ichi athirire ibagwatane ya biara biriku kinyetha kiige kiraja kiikiorotanaga kaiga kuiga kuthwanyuro na gutu kina kio igia kuruma kuinga na ukinya irore na utukinya irore na gaka kiigia ukinya irore nikio kimenyaka muno bionde ibigwata bitwike nkundi imwe ya mumeru ikumbatirie na antu batige gucimbana na kumenana bunge jabu itukwenda kuga nandi tukeja gutinda kunogania MP badikanire na ngavana natige kuethia ni super member wa Kenya is the third governor ndiuga ono ntubwambi of course is super member no ntu na Robert is your county my friend igira bwega untubunda bura wona gari gutibu bwero bureo te super member no nturi kubange bareo kuri bange bareo na kuri bange bakeja ne na ndinde ndakuga uju nyethera ntikire wathani bwa kwa device ngavana but as a personal friend nontu nithimo akintio na kunene njama cia kindie muno kwiro ndamugaritie muthaka ni seminary na ndimbuga kaira rikane kia takers ba muthako we eriki na uni aturikana na katume hau thine ra tukuona guku ni atiri ngavana is defensive in anything ari akinyitie na ndinyo amwira mama ngara ritho kuri gatikareo amba ukwira ugo na ndiko ina mpara number 2 timu ire surrounded ngavana itikumwa uma bwa mantu imwa uma bwa county government na governance versus okorea kiraundi itikumwira uma iri muonie je katiri okorea kiraundi iri equivalent to royalty and support batio mwirama uini nontu ni bwa mbere ndi muntu wendete governor from the heart na being a man ndi muntu wendete governor na ndi uru na muntu onde ro mucumburaga nontu ni gitare yawe uni mbitikanagia na atiri uri ogwetera ndo usaba kia thoneri tigo mutega buthu kinya kaya kuthwa nontu ra yenu I understand and as a pastor and an ordained minister mbugaga wathani buthu munengana ri murungu kuma ntuku iranga bana okiririe mbaibu auga ai kawira Mwangaza kuma ntuku uyu mwankana harua ni mweshimiete ya mutongerio nenganiri murungu lakini nuje nyanto banenganiri murungu bo mantu so urenda kuga kithina ni advisors bawe
aretho ni thina ni advisors bawe kana ni wewe ngo mwene ni bwije muntu ni agarukaga ni angukira mameja kwithwa kagarukire auma agwatwa ikisungu kionene atuika tika wira uria obatere no nturi rigugatuika round 1 gavana Mastingu yambiritie thina iri kiri ma MCA na ma MCA jagicunge tumbione record iba kwire maturi miru tatu ijaga unti umazo mari ambeja kana mugandisho kana mpuma Djibouti ndaraka guku njiari guku ndakurira ku na narua nkuringa kura kuma 1992 all the way to date ndeja kumenya atiri kinya MCAs baugaga ni ndwa yathirire tabare amwe nethira na gwitikia no ntugori thimwe weri umuteksi umwire nacio Jeremy MC security camera amwire ma no tiyo kwenda amwire ma no tiyo kwenda au kwa ni ndo au ukuwa ni ndo ya bawataniri ko manisha ate kwenda ukwira atiri kila kiriori antu abahanire mehanire nge kurubanaga lakini tutiko ina we ambire karimya gakwira ndina moyo kuru for the record na moyo kuru ndi ekuru kenda nje kura ekuru ibanaga indi bagatigwo compound ine karimya gakwira mano ntu nwe experience tukatwine ekuru nwe kariwe mwekuru nenda gakenda ana bakura na kona atiumbana na nteto nyingi agakira kenda akariana indi mapensi na nteto yiri chiama na royote na kuiritaniria aroma gwekera firi zore nda ku MCAs bare na ngabana no ntobato wana ni kwa hapo tu ya mtoto yale karitwe no ntumbi ipiyare karitwe no ntibokira kumira bari ya merereo kwao kuyingirwa bare mochoka MCAs ba ntikomyo ntutu bekira mantu ya nontu baba inge Saudimenti katwarima Saudimenti onde actually behind mama MCAs bo Saudimenti bonde pare behind mama iba reti na ba on record that ibo support governor Kawira to ambireti na majority leader Saudimenti no ina majority leader karibi Saudimenti no ina minority whip so pabo onde diba ko support governor Kawira Mwangaza at some point mumeno no wakarendea kuona obuya kathine yekumane na bunge bano ntukwire lare for example abunge bonde baro menena bari na mwambo bo watire barabonde bari ku except I think kirima bawo bonde atire turenda mithika lentore ethranwe kingpin wa Meru mheshimiwa mwiti areo kinyawe na huo ntubo so maybe dene Meru ni abunge ba now oni ndinogua bwa manto jairi bwa mbere so neji ombikia ya mtungi wetite kuromba chuburia aratuikero na kalende akunde chubu ya irera ikunja akarande kunyo chubu ongi aroka ejangira au ajukia chuburia amwerenya ni onkwenda indero no ntote arikia chuburi ogwo ichubu ekokogwete tigana bwa chuburia in other ones ndiugatiri no ombite kibura butuma mbe ya gwatekurate that mwanka jumoji wangu gia Dr. Chandra Kimweti ndene Saudimenti tuina manto jara mtu Saudimenti abatere gwitegera I really understand bo wajairi no oratu manto ya watene yonde wajairi ugwa bonge burandi nabu ndino ugwa bwa gukaraje ka nimenya ntitumine MCAs mbarombera brief kire governor ntitumine governor kana timu yewe na ntitumine Dr. Chandra Kimweti egurole manto jau na ntikire county politics no ntimo ande ko county na ntina ine attachment however as a voter in Meru County narato athurire yan Kawira Mwangaza ali ngavana wetu nontu thai baraba muthurire this is the truth and the gospel truth uro thurire mama no uro thurire kiraitu no uro thurire mithika na ile chiaere chipoyoti na ile chiaere mbandi votes cionde iringaniri gavana ni mama that one we have no doubt wa mudhure no ta mudhura bonde ngabana no kinya kira ito murungi ngabana we akerwa kwishonea kauri uwechi wa ngabana ni mama andika mama no ntwate Nairobi kari no kira ito murungi acheri Saudimenti na Saudimenti ndene Meru kinya mithe kari nturi ngabana we uwechi wa ngabana ate andika sakaja no ntwakara Nairobi andika mama kuturenda kugatiri mbere inyanya antu botinda uthiuruka uko bakiuma ndo ngabana ni mama bototiji na utukwenda kwirwa nteto yu inyamu ije kana kana ikaije ngabana ni mama ntugutira gatuka ngabana ni mwanaume ntugutira gatuka ngabana imurega tuka ngabana ni baba so ngabana ni mama yute bototanga
Number 2 turendenda kuga atiri two men kiri feeling ngavana na emotion iri iguru muno cia kuindefendi na ninkwenda ngavana amenya nanganirite gitine kiu nagikarire center na niangutumana ruya muringi okura miru na ndenda gutumana noruru asavuta na kare gitine gatigati na tiga ukarajaka giti kiu kiumba kunganira ringi rikarira gutinyunju ringi kunganirwa gitine thai mwanga mianka 5 unless otherwise stated na not yet stated. Number 3 natige gu extend muthuro tugaga projection as a counselor ni tuonete projection that mama etikitie huju nkathura imuringa kinya rurigirwa muringa ntioga rumurigo ngeja kuthura imugongo kinya twa kwantikia rukunyu ni kumini atiri mama kathura imuringa mama etikanitie uni ngeja kuthura igia ntune inyanya mentune ntiruma nuntu kwa untu buria na nitukwelewa ja counselors itukwelewa feeling you kire kuru ni manontu guti ungia kuindifend nontu na ukira anto bamu brush off na inkumwelewa ni buru inkwelewa ngavana nontu ko kejo cheche mbitire ichigite mamo akareka kungento momechi muita nyomba na ndi inkumwelewa lakini wenatiga gutuika too much projective itukwera no bwega bathukania na karimi natige kuraga ana bakarimi natige guchwa karimi yungi kana Jeremy andinga iboko bira kumamiriti bya gwetera enemy wawe nethirwa kiringa muntu iboko kuringana makosa jawe agatumira method ingi acunko batumaira bathukania na muntu bamuandikite bakamuratha bacoke bete bacwetwana twawe barathe batigarie mwekuru bauge yu ni mbandi brandi bako eliminate. Those were historical things. Turindiuga huju kila mtu abebe mzigo wake. Kethira kuruntu ngavana Kawira Mwangaza ari nabu against Dr. Chandra Kimweti. That one should be treated as an individual issue kana administrative issue. South Menti tenabu Dr. Chandra Kimweti aringa kuremwe. Iyo inge karomba kana karombera ntu. Karomba akirombera ngavana kana karombe akiromba chiawe itukwera no inde yaringa kure mujumbe kana uonde guturinga kure jirike tuone. So therefore we should see that onda the other area that we expect to see onda itukwenda kuona kiria katiraini ya transparency, accountability na political games. Political games no mwanka tumenya atiri okorea itukwera no bwega itwathikirire guidelines cia okorea ile chanenganirwo senate itwathingataga proceedings iratue ko okorea ni thweri charitable operation, but now it is becoming a county operation issue. Itukumeona tukona kukumba kuadhurana tukumba kuadhurana. That is not true, Jeremy. I want to be very serious na you correct this. Ndienda ukuria atiri mwanya joanjare ne idithitio imbi oteju no ntucio nda achiaringa mpena ichiakwa nda mini ujo atiri ntukwira ngavana etete okorea no ntu it is on record proceedings jesene ciogire ta giatia asapota ke murega rimbi ari ngavana kana ari party ari but I spouse no ntu ni spouse na ne yao ndi uri atiri spouse ni kuga atia ndanga ari check out chietete let you know na leo tukuona coverage leo tukuona tueta tuambiria kwaria mantu ya siasa no ni spouse leo tukuona ngari check out chino ni spouse leo tukuona county enterland inene ya administrators jera yari muzwa ile ntuba mindia bauragwa yauragwa ni gavana mtu ina chore na achore bano ntu simply because that ni muritingo yo county utimwiro okay yakiri okole kwa record straight for the purpose of reference. Tutikumba kwathurana mantu jau na nontu yatikumba kwathuranika ka political we leave them at that. Live with it na tume accept this a political scenario ire kwa mama marriage nontu guti musiaso tikira ke mweja marriage na ntio muita kireo but the thing is this we also would want ndanto bakuringe tuma bakiuga nto cia accountability kanate ni ndiromba uju no tutebubu ndete takenda tutakibuna inkuboromba bugena discipline nyabu you be fair to me nikenda nyani no me to me na nyabo dabu na inge buithite rungu ile che emergency bompe ntinda tindike uchienda boteria ndiromba uju one ya muringi okura kibao kiria mama ari nakio kira giatwiraga ari mwekuru wimenire bwe na mbeca ingana mbeca cia mujumbe chithwa iringana
mbeca cia MCA ni ng'ana mbeca cia kiraito ngavana ni ng'ana kiu kiathomaga bilioni ndaromba kethai na mana ingavana wendete uma gigekwa nthi kwanza thaire na kanya ka ukithomithania bwega uatita na kio tiga muceso tiga press briefing cia kena ora cia mbele cia tumekazi urenda takio ntulene ureta ura kiona kanya kiri okoreari akeja kuthwa ni mwarimu ate no ekari mbisi na ndike mwarimu murega aringa ngita mbere tukinyara kweja na matrix na biu bingi tafadhali kanya ga kibao ura konekaga kakaura no ntu kwenda kanya ga kibao netha mwarimu ate no na chwe nyari mu baba ritaite kana baba tirande kwa thirikari andike omwe wa kibao wake kenda briefing sisi cha press itu tukekuona ngagwe chompo iko landu batithwa bena stima kula ndu batirugura ira kiri digital bonwe kibao no ntuntu kwa korea kibao kigambwa ku kinya stima ikaura tv kara kuonania kibao kiriku abere atiri kibao ndirejire na ri ndiane ngero bilioni ng'anona ira ire cia barabara ri ni ira ciandikanaga ni ira ntigerie ni iji ira ndometie papa ni iji kinya mu kibao kigekwa ndi no ntumama platform ya campaign platform ciarijiri one ya cherida tu one okorea touch of the people ire tukani the opium of the masses through the appealing to the poor iu yari imwe platform ya ijiri yari murandi jwarana kwa guku Saudi Meru yonde jwetagwa maendeleo maratashine jwarana kwa kiri programs cia baita na TV na mbina bana bakinyirika wajurikana na radio chonde ira manejeta guteka ciarana ka program yetagwa maendeleo maratashine ira yatura kuthomwa na kamini yari murega na bau bange bara bakinyirika etha no kinyiroro magantu takinya cauri yake iratharia mwana inchi wa Meru iramuonia kiraitu ati utumira mbeca bwega na bau muramwa platform gwitia ya ithatu nukungwata bwega ya ithatu nere ukugwata bwega kiri yuti arijiri kwari na okorea maendeleo matachine ya ithatu yari kibao gia kuthoma ati mbeca cia ngavana igatandikwa kuma rare igatandikwa kuma mutuate ciithoire mwanka Indian Ocean na cia wagatandika ciumite mutuate itakinya injection nungwata bwega itandikio na ino ntunandi ugatiri gatema muno gatemere muno na muno rero aratira yukate karotha according to your size o uri ngavana atuthomithagia ntato ciekira itu na atuchuire mwarimu additional teacher ari obichi okore rio etereteja tukambirwa kibao gikaura atukwagua fair enough utia tutigane story nkondo choke biuri be mwana inchi aja mantu ja ambasari kweja na bweje na ta mwaka jumuna bukinyite na sofa ibwega nuntu bwa kiuria kia ambasari kiuria kia ambasari tuliuga mheshimiwa Dr. Chandra Kimwiti ja patron wetu wa South Menti ni aere fair enough nuntu ikwathiro gintu gitagwa ambasari committees na chitho iri cia allocation tugaga atiri mbasare nuntu ni mbeca cia guteithia muturo uti guciumba uria umba kumenya muturo uti uciumba ti Dr. Chandra Kimwiti ari parliament Nairobi te gichunge ndura ari weru kana woni na na karimi location iri ina location committee chibune member na bau bange barabari kuno ntu ibaba ijinya batuka ntena list yao na arua ende muntu ondo uri location tionde cha document na ije mbasare committee member no tugaga form chiojurua ciambe chikweo chikwao kenda batega no ntu tukona ya karimi tuone karimi ga kuromba no ntu bwa timbesa tukena bu nikenda twambie gutethio ro tiguchiumba twerekerete gwita wa mbere na no ntu bwa gitumi kiu mbasare form itithuka ira kanyakine ikagua fair copies kana ile chionde ile scrutinized ni locational bursary committee members no ntuguti muntu uma ki location eu utijike ni baraba yeku mwanka thaizi Dr. Chandra Kimwiti is on record mbeza chia bursary mwanka wa 2022 2023 tuejanite bursary chia 36 million 36 million ntukwera no bwega na bweri kana bwega uti muntu tukumba kwerwa percentages imbejera cia release ne thirikari on that line of bursaries in the same case kiri bursary Dr. Chandra Kimwiti no ntu ni muntu itekanagia na transition yene heshima na ugira gute wa elephant ga kara South Menti wa elephant cio ntu bura bwega bwathithagua ni Kathuri Murungi no tutikena andwa no South Menti tie muntu igatura na jumbe bagakuruka ana bara ba supportagwa ni Kathuri Murungi kana kama shinani bari ana baumite kiri pua kana marginalized gwe bara bari rainine era bukwerewa grid area
bonde barabara na qualification ni bayo kirwe na barendereithwe na full scholarship nontu ni twathithiria audit kuma ofisine through the CDF turathithia audit ng'ani ya kurumia ngari tukona listi na wandikiri gichunge kana Martin Mwiti akaraga ntura yake na tugetao tukamuria reo twethira na thiriri jukuru ri agaitwa no tukagenderera utumirwa mbeca account-ine na thiriri jukuru tura mop up that clean up ekurika kurekwa mucemanio kanyakine juiti all the principals ba machukuru twitite all the education stakeholders anene ba ithomo machibu na kila mtu ntuko kora nchimbacare antu ibakurikanite on record nikenda gutuika ana bau bendere gutega kareja abathomithegwe ni kathuri no tukabariana bakathuri personal na turiuga atiri gutena negative brand ya criticism muntu ro kumenya arojuria form yawe ambassador na furi na qualify na mikia kire location committee ya tuikete qualify turiuga atiri na miforu na ete ofisi yako ni famu atigeta thingatirwe scrutinized there is no bone of contention nonto mwana ni priority kire Dr. Chandra Kimwiti akienda generation yekuria very good now nonto ngora that yetu ni kuthira kuri mantu endelea ateatika mwankene your Saudimenti na na Tharaka na arabwa Mbeti mwako atwika ati dispensary mwe kuhithwa maita yeli kwiro kinyanto bathamite kubeta kurara campaign e borisi na ngiri kana bobo ya ntona mheshimiwa Dr. Chandra Kimwiti akiritaniria bonene kuthiria nkuchaniji which bado ne you know ne a bit active mwangera thai mantuja security yes kuga boega lakini I wish to correct ukiuga utona akiritaniria nonto iboega mugara muwe na akiumpe kuritanire ya kuga ate keja kuthwa dispensary urira ya ithirwe wewe ngwa in person together with the security committee ya Saudimenti na ari no na tintu kwimwe you went there 2 times number 2 it is on cause that for example barabara ile yuma mitungu na mimi mwanka Mbeti mwanka na ara mwankene jura jukuiranirwa tayari thaa ici ni already ingredients ni thithitwe nuko ngwatha bwega that is an opening challenge ya security no ntuguti na barabara ekariura ya kari mbere no ntuba maiga na mitaro itinde menya guteithia security it's already done as we are talking thaa hii ukameteka kuma mitungu ara ine kiandege mwanka mwisho ile jonjo ni thithitwe number 2 security issue ya Mbeti te antuko iji mwanka jo jandira kathurwa ibo kurikana ikarite mwanka kumenya gitara bakabere to no rikane kwa nora kwa mianka ene yanyu mandeu toje gitara kiraitu toje gitara kathuri Mwiti has done tremendously more than any other MP atia number 1 tha ici antu ba Mbeti ni barie police station yawe ere kuthithwa nere gwakwa kende bateithia kwithwa kwina GSU unity antu aria tha ici is on course ne gwakwa na bapurubwe kinyete ku nonto iminjetere yarikia security ite ya approach inyano kuringana le kinde kiale Saudimenti ne yari na issues mwankera aridwa gi security meeting although I'm not around con disclose mando tutakande party ya team yeu it is a thorn in the flesh kuona antu bara bagutura bwega nonto bongo ibeje batureni yabo you know bwana Jeremy security issue kiri manto ya Mbeti one is on cause ile te kwenda rwaria ntu thine nkuru you know I thought ni kwenda rwaria na kwithirwa ati mheshimiwa Mwiti kinya kwithirwa na thuri na Jubilee ni na kuwatanira na thirikari I would expect bethro bakiaraniria na mheshimiwa Gigi Murugara no nto from where I sit the ni political is not really te anto Mane siasa bareta mantu yani anto ni mantu ya siasa so I would expect mheshimiwa Mwiti bakaranthi na mheshimiwa Gigi mantu ya security jatiara gora to kwaria siasa nonto ni ya kwenda other stakeholders for example kugwata Gigi Murugara boariria mantu janto bari Saudimenti kosi yongwari te political gwata bwega kosi endwa iria na thina ira wonaga Mbeti na mitungu na Tharaka nambi te political
as political neketha gwekithe yaga baraba kwenda kura nao mairinji na side iu itha kwa ina thina majority of them tabathura na Southimenti amon record baringa kura Tharaka kabagite Southimenti thaa ici kuri na process thirikari kuthithia through follow up na certainty and Dr. Chandra Kimwiti ya kuona mwanka jwa Meru na Tharaka saindi iu kwina thina kinya jura jo gutonga Centurimenti ite Southimenti yaki kujo jo Southimenti Centurimenti na nyatigania jukani na embe all mwanka jo through GPRS jo kwa mbere ascertained jwa ascertained ni nguge kuthithika ni system ya rand ni system ya thirikari other agencies non to is a multi agency operation issue itukwera na wiri iritachi antu bonde twamba kurikania mwanka ne yari ichunge rĩa mwanka jũ ijajo karitwa kap twambairie process ijire kuga atiri turiuga no tukatibe Kenya ni tikiritie muntu ature wala gatura Mutharaka ore orwaga ari mbeti na karwari kiagu kana nangi na mbetikirie itugwitikirie i Mutharaka indi akaraga Southimenti kana akaraga Centurimenti kana akaraga Tigania tutina thina na gutura acoke taito ikithithua ite kumakania ni Mutharaka kana no kuuma nde na nengero taito kuthoma Southimenti kana kuthoma Centurimenti kana kuthoma Tigania jure munda jao ja ura bange bagurite miunda guko na bakara fair enough it will be solved once and for all lakini kuga thaa hii twariria nga dispensary yaya anya borichi iwe gwakwa no tuge gwaka tera ya borichi toba kobore turiuga turi swa Dr. Chandra Kimwiti turi swa thina the cause we want to treat the cause not the signs. Okay, asante now kiri comments cha Facebook nkona ile akathomba umwari wa hapa Meru arenda kumaanisha ati arua hata Raila alishindwa na hajakubali alishindwa maandamano kila wakati. Same here in Meru, watu hawajakubali governor ni mama. Kuna wengine kwa hello Martin and Karimi watching from Koromone arua unless the Meru leaders work as a team we shall continue crying in vain and zero development. Arito Brayo baba Skylal okay. Kuna wengine wakuwa arua aritwa Maigalo Balozi mwilari arua nketheria mheshimiwa na ndenda kumuhuria kwethira na witikania no tweria bra bokuwa gavana wa Meru kiri maendeleo ni number 41 tukirikia wina ndaka ijire yake ndina ndaka ijire umwe ndiuga batwi uoni ja kuma ofisini ya Honorable Dr. Chandra Kimwiti Southimenti uoni na nitukuindi taji na kasumba ya ati tutigwitikiria ngavana ni mama itukuindi touch na ati mantu ja guchindwa twara gwitikiria ndu kwende Chandra na achindire na itwetikiri na achindire na ta kwende achinda na mama so we touch ourselves na itukuindi touch office ya Dr. Chandra Kimwiti na ando ayu petty na petty politics that one should go on record that the Southimenti te party endwa Southimenti entirely one ithandatu te party endo achia ngabana ni mama kana ngabana ni nini manto jo twiria jau ja kwira ni wanga number 41 kana number 1 ida naandikire uoni ni by the way ntirita to ida ja political gimmicks na aruo mwaka ugambikira na mbeu rumwe kire okurumuombire ndiuga bura tukwenda munori te potiraki tegere barabarene etha ni tuthomithio ora tugana kibao kenda tumba kuria biuria zontu ndarunga maja ndauga Dr. Chandra Kimwiti na dithitie barabara tukathomero cio tukauga ringa thimu isasawa ne lami ni gwikirwa twina yoruku mwaka kamurita ground ni kuendelea na ni rariukire nyuma kathuri gututheno yo mianke kumieremete ini sasawa muntu agatega potiraki te tutethia nontu narue kathithwe kiuga karimi no muiro eta pondoe atuike no mutune abere ndinge nieje bochenja tona tutumba into yuna tutepati echio tulindiuga Meru leadership in Meru baliuga antu bonde bawasiriane rifari yake ja kwithwa ati ucoordinate team na nwewe na chirimbi timu igachetha ura Francis ya kuga Francis ya uga juchetho juthitie nuntu chirimbi aringa kajugaitia rifari wa Meru ni ngavana na agatangwa inteto chia Kingipini ni story mwanya igakamatano neo ngabana gutikingipini turingaira kura ndebene ngabana na wajibike na arunga megitine agikarire gatigati mama kakwa kiti katikati ili ukue rifari ambaye ana wazimu ya rifari Francis. Thank you so much Bwana Jeremy. Thank you. That was very nice and very informative. Megambo kwe Meru.
Kimiru gĩaku Another reason ya tamangu ni mchwalo. si ndio? Wathura muringo kathura muringo. Thank you. Weru FM, Weru TV is doing wonders. Thank you. Nontone tesoba, neankas asoba. Itokobote yao mekire adikiria. Nonto you are not partisan. Thank you. Thank you so much. You need to call this guy. Na mbere. Nyantu kuroka ba utenje sie mama. Nonto nyande muringi okura imuringirete kura. Beta. Bagwati ngira ndikugura ukari. Thank you so much. Thank you. Kwa mama wewe kwenda kuonka nonto mbigwa gabu kuonka nonto ibo kwenda kure. Kana tore ujereme. Wakinyage kuonkari. Ondikana kuwatire onyira tugetania.